28 juuli see aasta saab 8 aastat esimesest rattast, et no, see oli ikka oodatud sündmus selline, et ei see oli vist, jah, sain esimest päeva sõita sellega, et see mul ratas lõpuks valmis, ma ossin 225 krooniga ratta, no pooliku sellise, siis ma seal päris tükk aega puntitasin enne kui ma sain seda kordada lõpuks. Ja siis ma läksin parki ja hakkasin kohe sõitma ja siis jäi meelde, et 10 päeva enne simple sessionit. Ma tahtsin veel sinna jõuda, et treenin ennast 10 päeva tere, et lähen simple sessionil sõitma. Aga jah, ei saanud sinna sõitma. Et ei olnud vist, ma mäletagi mille pärast täpselt, kas eks ma ei osanud sõitma, oskan nüüd ühte tikki ka enam vähem. Kui natukene sõidad kuskil siis julmemas kohas, no teed mingisuguse trikki ära või seda kuskil kõrgelt alla, et siis tegelikult tekib selline nagu tahad veel adrenaliini värk. Ja siis hakkaski järjest, no järjest keegi tegi eestrikke ja mina tahtsin ka teha ja selline, võibolla see, et taatikana ei olnud mul korraliku ratas kunagi, küll oli venna oma ja kuskil keegi võitis mul ära jälle siis ja läks katki või ei, noh, ühesõnaga lapsepõlve selline trauma äkki, ei, äkki. Ja samas muidugi väga lahen tegelikult vaadata, kui need tüübid sõidavad kuskil parkides asjades, et nagu, et no, uskumatu kraam tundus siis, et nüüd, noh, nüüd ei oska enam mõelda nii. Ja siis oli küll, et vau, et tüüp on pea alas pidi ja esimene võistlus oli Prahas, et oli nagu selline, noh, esimene võistlus ikka suurem selline lähedam asi. Ja too oli siis, olen, nüüd iluti oli just Soomes, Lätis, Poolas, Inglismaal, mis ma olen kunagi, ma olen Inglismaal kogu aeg sõitmas, et no, mitte palju käinud, aga seal ma olen kunagi võistlema nüüd. Saksamaal, jah, Saksamaal. Samas mulle ei meeldi, kui keegi otsustab, kui hästi mina sõidan. Et see on nagu kõige rängem asja. Mis mõttes, et ma olen nüüd tollest tiibist kehvem, et kus see võimalik on vaata. Tegelikult on lahe, see kogu võistluse elu ja see, et nüüd on sinu korda, mine siis küta ja oled valmistunud, et midagi uut või tugevamat või kõrgemat või kiiremat teha. Et ei lahe. Millal kus sa tõid seda? Siin samas on Batuid selles pargis ja sõber. Ma ei mäleta, äkki oli ta nimi Kristjan, ma ei mäleta kumb sõprades oli ja hüppas batuudi peal rattaga, millel ei ole neid rattaid all ja no ongi batuudi peal hüppamine. Ja siis tegi seda lihtsalt mööda minna, et mul nagu vaatasin, et mis mõttes, et näid uuesti, mis asi see oli, et kas ma kujutasin ette praegu, mis sa tegid. Ja siis ta tegi seda ja siis ma tahtsin kohe proovida seda päriselt. Aga siis ma sain aru, et see ei ole ikka päris nii lihtne. Et andsin alla ja siis no, umbes aasta tagasi äkki oligi see. Ja siis ma üks päev siin mõtlesin, milles probleem on ja niisama ei viitsin sõita, et talvots on sõitud siin pargis, et saaks nagu no, mingi muud väljundit või midagi, et saaks sputitasin, tuunisin ja hakkasin katsetama ja siis vahepeal tuli liiga lähedale, et nagu loobuda. Et see on täitsa võimalik, et ma proovin, et noh, ma ei tea, no, võibolla oli seda varem tehtud. Või lihtsalt, noh, mida iganes. Ma tahtsingi, et oh, et teen selle ära. Üks tüdruk oli siin kaameraga ka. Ja siis ta filmis ja siis ma võis, et panen Facebooki, et saab kindlasti, et keegi ütleb, oh, lahe ja värki. No ja siis tegingi ära ja siis pani ja siis sai, jah, ma aru, palju sai ainult seda tähelepanu asi, siis oli 3 päevaga 250 000 vaatajat, et siis oli siis jah, YouTube, jah. Ja kodukal käidi mul niimoodi punane oli see counter, see pärs läheli. Aga kuidas see oli viimalik, et seda nagu maailmas tehtas? See võibolla oligi, noh, et noh, mis ta tunduski võibolla nii lahmimine, et isegi kui see ära tehaks, et see ei ole nagu tegelikult mingi trikki väärtusega, et mida saab kogu aeg teha. Et noh. Aga mis see tähendab, et teha trikki väärtusega? Ei, noh, et sa saad kogu aeg teha igal pool, et seda annab õppida nagu täiesti lukku, et kogu aeg tuleb nii kui, noh, nagu enamus trikid tegelikult on, et kui sa oskad seda teha, siis sa teed selle üldjuhul ära ka. Aga sellega on, ta on ikka veel kahtlus olnud, et ma olen küll ta nüüd vist paar korda ära mahaldanud. Aga ikkagi ta on nagu selline nii ja naa asja, et noh, sa võib jääda kahtlus, et äkki ei hakatagi seda kunagi tegema.